no ir. Y si ustedes no llegan a ir, le mato a su mamá, a su papá, a su abuela. Y si su abuela ya está muerta, la desentierro y se la vuelvo a matar. Así que ustedes toman esa decisión. Espero en 45 minutos la respuesta. Muchísimas gracias. Les habla Pablo Emilio Escobar Gaviria. Al momento de cerrar los ojos y empezar a ser parte del aire, comprendí que mi vida había sido eso. Jugado a suerte y verdad, me tocó ser cara o cruz, viví escapando, fui el dueño de la nada. He decidido vida y muerte de tanta gente en este lugar, que pensé que Dios me había encarnado. Y hoy que me ha llegado el día, tirado aquí en el suelo y ensangrentado, solo soy un trofeo de guerra. Y mi dinero, y mis sicarios, y mis mujeres, y mi poder, y mi deseo, mis hijos, todas mis armas. Yo pensé, me hacían inmortal. El patrón todo me dice, en medio país me tiene miedo y otro medio me busca para matarme. A los pobres que me lloran, para quien fui Robin Hood y a quien les he cumplido el sueño de devolverles algo. Allá voy junto a los míos, mis sicarios, mis amigos, mi muerto, mi alma, a la que le doy pena. Voy a ser solo un recuerdo para los que aquí se queden. Al fin y al cabo acabé como cualquier mortal. Y mi dinero, y mis sicarios, y mis mujeres, y mi poder, y mi deseo, mis hijos, todas mis armas. Yo pensé, me hacían inmortal. Yo tuve todo, compay, me voy sin nada. Yo tuve todo, compay,